Selamat siang menjelang sore guys, hari ini siang-siang jam 12. Masak buat buka. Karena kenapa siang-siang harus masak? Mau dibawa Rizka kerja. Soalnya nggak ada yang pada nggak nganterin Rizka makanan buat buka. Mas Kiki pergi, Regina pergi. Jadi masaknya siang-siang guys. Ini telur balado dicampur kentang. Ntar dibawa kerja sama Rizka buat buka puasa. Jadi masak siang-siang guys. Telur balado dicampur kentang ala rasa demplon. Sampai kering guys, sampai asat guys.